Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Starbay sa aksyon ay patrol magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital. Pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbulita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol!
Maayong gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga na montag para mati region wide mga palangga kita sa Rabilin isa ka oras 11 minutos karon kadlaw Miyerkules Petsa Jess. Sa Miyerkules naman ng edisyon sa inyo siring nga para tuntunan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team ato sining nga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa libro sa aton sining kapulisan Central, Southern, kag Northern Negros. Dala na ang pulog ng mga police station sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sining mata kagdulungan oras sa kagabiyo ng atong sining Patrol 2 Cruise and Patrol. Kaya na pa nagalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Sa liwat naton nga pagbantay paghimulso. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities, why taman ginapangayo from where the action is, pang Miyerkules nga edisyon sa inyo para tuntunan, boylog naton puwersa, aksyon, and then abuso, back to back sa aton nga piloto, was lang, kon humay, ariya lang kon mais, importante, why lang Malaysia, aksyon, papang, Nixon, tahom. Ang aton man nga pag-update kapag bantay sa pinakaulihiman nga mga balita sa national kag international. Monitoring Center sa Action Radio Bacolod News Center, boylog nato ng puwersa, Action and Defensor. Of course, of them makita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control sa technical side. Boylog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Action J.M. Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinalagad ang Kormana Action Night Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa Labilin isa ka oras 9 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Kung inyo na eksperyensyahan karon nga gabi, I don't know sa ibang dira nga banwa po diri sa Bacolod, inilang gabi na all eksperyensyahan ta ang pagtulotalithi. Ang magulugal umon nga kalangitan diri sa Dakbanwa sa Bacolod. I don't know kamusta dira sa inyo banwa, sa inyo nga mga syudad. Sining karon lang ang Pag-asa may nasiplatan nga isa ka low pressure area. Ang kalayoon distansya 675 kilometro east sang General Santos City. Dara nasiplatan ang ining LPA. But according sa Pag-asa, magaus-os niya sa Muerdabao. Kag may posibilidad man nga matunaw man siya. Pero ang forecast sang Pag-asa, posible ang eastern kag part sang Visayas area maka-eksperyensya sang maulo-ulanon. Talagsa nga pagtupa sang ulan, ina tungod sang hangin, amihan, ngaliwat niya ginapabugnaw ang pila ka bahin sang pungsod Pilipinas. Amo na ang pinaka-latest nga lakat sang panahon karon nga gabi nga aton monitor kag nakuha sining karon lang gikan sa Pag-asa sinilang kahaponanon. That's why sa aton nga mga mangingisda nga luyag pa magpalawod karon sa kagahon, ulo aligmad kag ulo obserbar lang sa aton kadagatan kung may ara nga pagmulumadlos sa hangin
kag medyo may pagdako sang balod, careful lang kita. Kung dolaing gid ang tiyempo, hindi lang anay magpalayag para nga layo kita sa disgrasya. Sa mga motorista nga nagapamati pa sa aton kag nagapauli na, ang aton permi nga rejoinder, ang aton sini nga reminder, extra man nga paghalong sa pagmaneho. Although nga ti ikaw nagahalong, pero kung kaisa ang ginasugata mo kag nagasunod sa imo, way gahalong, sunlog man kung kaisa dara ka pa nagakadisgrasya. Ang aton nga mga kapulisan diri sa Bacolod nagapatigayon na sa ila sini nga routine saturation drive. Ang aton nga police visibility patrol sa tagsa nila sini ka mga areas of assignment, ara na pag-impat-impat sa pila ka mga blinker sa aton nga mga police station concern nga nagalibot sila sini nga AOR aton maobserbaran sini nga kagabihon. Sa mga utod naton nga daw ara pa sa ilimnan pagpauli halong-halong lang. Ayos! Aton kapulisan sa mundo masako ang pagkandak Manila sang mga ginatawag nga drug operation, especially ning bypass operation. Nilang hapon doon may ipatigayon nga bypass operation ang police station number 2. Well, yung tat ang operation sa atong kapulisan, munang ganyan panawagan ni Police Lieutenant Colonel David Cachumbo Jr., ang Deputy City Director for Operation sa Bacolod City Police Office nga mentras tanto may nagagamit kag may nagabaligya, mentras tanto nga wala man untat nagasulod ang information sa ato kapulisan halin sa mga concerned citizens hindi lamang pakilala nga nagaresulta sa ira sini positive nga mga drug operation, magapadayon ang aton sini kapulisan. Amo nang mandate sa ila sang aton nga Chief PNP, ang sino man nga magpungko bilang Chief PNP, ang masaming nga ginadvise sa iya sini nga mga kapulisan padayon ang pagkampanya sa illegal nga buluhaton, apisar nga sa gihapon nagatubang kita sang pandemic COVID-19. Nakakulubaan sa COVID-19, no? Sa Luzon, sa areas ng Manila, grabe ang paggatimbuok sa mga kaso ng COVID-19, ha? Pasalamat ang ligani sa Western Visayas, ha? Although hindi man madula kung kaisa aragid, may ma-record gid ang aton Department of Health, Western Visayas, especially ang Negros Occidental, ang Bacolod ganit ko siya naga-zero victim pa no? In fact, out of 61 barangay sa Bacolod, napulo na lang ka barangay ang may mga kaso pa sang COVID-19. The rest, COVID-free barangay. Baka namin lang bala batsagon kag baka namin lang pamatian, pero amo na siling ko sama-sami. Hindi lang kita mangin complacent, hindi lang kita magsalig, mintas tanto nga wala pa kita matublukan sa anuman nga klase sang vaccine. Hindi kita mangin kalpante. Dapat sundon talang yapon ang ginatawag nga health protocol. Although may mga syudad na, may mga banwa na siguro posibilidad nga magasunod man ang pagkakasta sang ining face shield la. In fact, San Carlos City, nagmando na itong ila mayor nga bisan hindi na kamo maka-face shield, importante maka-face mask lang, i-sustain tagid na para nga makwanta. Kung hindi tagid man mauntat ang ining COVID-19, mapahagan-hagan ta. Nakitaan man guro sang alkalde sang LGU sa San Carlos na hindi nagid man siguro tama ka delikado o
or shall we say kaladlukan ang mga cases dito sa San Carlos City. That's why nga iningadlaw na pagwas ang statement ang mayor sang San Carlos na pwede na kamo makasoksok face mask without face shield. Ini man nga hapon nagwa man ang balita sa Negros Occidental, medyo naghalog-halog na ang pagbantay sa ginatawag nga border control, ang mga health protocol nga sadto puwerte kaidid ang kaiksido at pagpatuman sang provincial government sang Negros Oriental subong naghalog-halog na. Indikasyon nga hindi naging man tama siguro ang mga cases ng COVID-19 sa mga banwa kag syudad nga nasakupan sang probinsya sang Negros Oriental. Hopefully, ang Western Visayas i-sustain talang na hindi gidya magsaka ang kaso tadi. Although ati hindi tagid man malikawan nga ara gyapon makarecord kita, unlike sa Luzon, sa Manila, tag-isa kadlaw ya tagpila kag atos yang kuan mo ang resulta kag daga positive sa COVID-19. In fact, may mga barangay na sa Luzon, especially sa Manila, naging lockdown na. Ang mga transportasyon naton amat-amat na maliwat balik inaidid, ang natawag nga social distancing. Ang mga barangay dito sa Manila nagapatuman na sang lockdown. Dinadakop ang wala nagasunod sa health protocol. May mga penalty sila na ginabayran. Saging patuman man dito ang eksido nga curfew, din palawig-lawig nila nga mga curfew sa mga lugar nga kag sa mga barangay especially na nagsaka kag nagtaas ang kaso sang COVID-19. Tiway pa nilabot sa mga bulo variant ni nga virus man nga halin sa iban nga pungsod na kadasi mamaglaton amo na ang ginakulbaan sa aton nga gobyerno. Do ginasunglog pa ta o din pa nga kung isa daw ginakula nga aton nga vaccine mo na ganing ako may vaccine available. Hoy mga inday, mga toto, ayaw na kamo magduwa-duwa. Pasudlon yung sa pinsar nyo nga ina para sa aton ikaayong lawas. Injeksyonan ka para nga may ibato ka sa virus na COVID-19. Hindi ka injeksyonan ka para mapatay. Huwag niya ginahimo sa gobyerno na injeksyonan ka sang baksin para mapatay ka. Gina-injeksyonan ka sang baksin para nga maproteksyonan ang imo kagalingon kag ang imo pamilya. Amo nang takos kag dumdumon nyo. Although nga may mga side effects, nakabatsagad man sa lawas mo, normal lang na iya. Hindi man na iya mag-injeksyon ang doktor sa imo kung balaan nga pagtublok sa imo, dugay-dugay, pilak oras patay ka. Ina-injeksyonan ka para nga may proteksyon ka sa lawas mo. Na kung ikaw mag-atubang, especialmente sa mga frontliners, nga may mga COVID-19, lablang kalpante ka nga. Huwag kaso, bisig natubang kung may COVID, ako ya confident ko sa kolingon ko, kay may ara na kuya vaccine nga ikontra sa COVID-19. So muna sa aton nga mga pumuluyo, hindi na kamo magduwa-duwa. Hindi na kamo magpili pa sa ano pang klase sang vaccine na. Bisan gamay ang porsyento na totally 100% ka maproteksyonan yung lawas ta. Pero ang punto, may isagang ta. May ibato ta bala. Ako malatan kayo masang COVID-19, hindi ka dali-dali matamaan, hindi ka dali-dali ma hospital. Ito ikaw mismo, confident ka sa kulingon, mga nabakanahan ako. So muna sa aton nga mga pumuluyo, hindi na magduwa-duwa. Kung may mga balatian ka mo dira, subong pa lang, pulo pa bangko, taga mo sa mga kilala nyo nga doktor, Dok, may diabetes ko, pwede ko pa-inject vaccine. Dok, may ara ko balatian nga
TB, pwede ko ka pa injection sa vaccine mo na bla. Kaya ako mismo hindi ko di kambal nga kung may TB ka, okay ka, i-vaccine ka. Hindi ko na kambal, makabas na yung doktor. That's why, subong pa lang adaan, pamangko, taka mo sa mga kilala nyo, nga mga doktor, i-plaster nyo sa ila, pangayo ka mo suggestion sa ila, kasi sila ang eksperto, pamangkoton nyo. Dok, may balatian ko nga mo ni, gahubag itlog ko, pwede ko ka pa injection vaccine. O halimbawa, ang ginadili ay yung injection ka vaccine kung high blood ka. Gusto may mapatublok vaccine, ano nga klase ng vaccine da, kadto ka to, pag check sa blood pressure mo, nga high blood ka, hindi man na iya mag-tublok, mag-injection, ang doktor si mo sa vaccine, kaya high blood ka mo. Bisan ano mo nang kaduso sa kagulingon mo, masali ka na, Dok, sige lang, Dok, may kaso. High blood ko, sige lang, injection ko. Tingnan, Doktor, gambas mo, hindi kaya pwede injectionan. Kaya taas dugo mo. Muna blang nakalimbawa, muna mga classic sample. Ang mga doktor, yung nag-injection sa vaccine, hindi na kayo kunano, nganon ka mo, ha? Hindi nga pag-injection, ka mo, katurong mata nyo, hindi. Kaya mo nakalabanan, ginahlukan sa tao mo. Kabasi ko no pag-injection sa vaccine, dugay-dugay maturong mata nila, kung ano ng side effect, di normal na iya. Yung mga side effects, kaya ka nga batsagon, pero hindi na maglawig. Din ka, sa mapatay ka tungod sa virus, o kung injeksyonan ka, para nga may protection ka sa sining virus nga COVID-19. Amo na kasimple. Kung hindi na ka mo magduwa-duwa pa. Kita mo iba nga mga senior citizens gani, ang ginabawalan nga mapa-injection, kita mo. Subong pa lang gani, sige na-realize man guro nila, bla. At kung iguon ka kasudla, ka virus, ka COVID-19, why kayo mo na ba tublok sa vaccine, kaya naging man taning nga tulublukan ka, why kayo mo ya, nagtigo ka, patay kayo mo ya. Tungod nga nasulot tong virus, imo nga COVID-19. Kaya ito palang taning adlaw, kung nagpabakuna ka lang, nagpa-injection ka lang, tani. Siguro, naglawi ka pa sa kalibutan. Ano mo na, bla? Ito mo na, simple lang. Magpabakuna kita, patublo kita vaccine, kay ina, proteksyon sa aton ikayong lawas, kag proteksyon sa aton pamilya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos! Action Radio Philippines Standard Time. Alas 10:06 na. Sa silingabahan sa ato na pagpalagan, i-check ang ato silinga Patrol 2, ang ato silinga Crosswind Patrol. Kamusta ko tayo paglibot-libot na Action Eden sa pilakabahin, kag porsyon sa syudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari sa Action Eden na mo sa observation report sa pato, sitwasyon sa Bacolod. Action Eden, mga gabi, pus kami. Good evening, Maninoy. Mayong gabi, ihada. Lapit na lang, ha? Okay, ah. Importante, Action Eric buhi, kag may panabo sa mga hambal nila, okay? Okay. Good. Pero importante, Action Eric, ang reminder sino sa aton, sino yung otoridad, nga, hindi na pwede ka HHWW. Ano na siya, be? Ano na siya? Holding hands while walking. Okay. Pwede, ha? Dumdumon mo, Action Eric. Basta ka mo sa mga public places, hindi pwede kahit i-reprimand ka mo sa atin sining mga otoridad. May order na subong di sa local police na to, sa Bacolod City Police Office. Do wala pa, Action Eric. Muna ko, wala to taring order, kasi sigurong police na sa subong yan, di mag-implementar siya na, kasi yung ilang yata na yung papeles mong, kinito yung magambas, babaw yan ang order sa nga, ang kutob sa tao, nga nag-halukana, ka nagkakapitana, da si tao nyo, hindi mo nagurang pulis na implementar kung may isang order nga ginuyata rin sa pinakataas sila Action Eden. Correct. Pero since umpisa pa lang, Action Eric, sang pandemic, dapat gani, wala na na kaya may ginatawagan, di ba nga social distancing? Ganito kaya ang rason sang iba, ti sa balay upuday man kami, nagahuliday man kami gani. Nagakuan man kami dira,
holding hands sa balay. Ti pwede lang Action Eric. Kung sagwa, paiway lang danay, hindi pwede kay ti kigan kamo ni sir kag ni ma'am. Kag ti syempre ang mga ka-action nato Action Eric nga kabalo regarding sina nga mga balita, ti syempre masuyaan ka dira, masitaan ka pa. Kag ti syempre sinubula hindi mga king si taon ka dahil isang sibilyan, ano man yung labot mo yaman, masisabton ka pa mo na Action Eric. Kag ti pabayin ang sila ya kay ila na hulto nila nga masawayan sila sa otoridad nga wala sila nagapatuman man sa social distancing. Pero ti kung manotice Action Eric dira bala sa bahin sa New Government Center, ala sige pinagusto Action Eric pati man sa may Bacolod City Public Plaza bala. Okay. Abi ko halin na nada sang una do amo ginadayan tambayan Action Eric mo before pa bala sang NGC kag Lagun. Dira ginaya naga-standby ang mga uyabay, mga friends, kabalo naman kita mo man Action Eric nga kumagaksanay dagani iban din di kalusot ang hangin sa ilang sanay. Grabe Pero no. subong ganay guro daw naging mga mayang galagod sa plaza eh. Kay ti may di na refurbished Action Eric. Kawala buti mo curfew man ta, hindi ka man kapalawig sa plaza, at the same time hindi ka man nakatinis plaza kay may renovation. Oo, pero ti kung umpisa gani hapon hasta magabi na medyo dulom-dulom pa na dira nga area, ti do tambayan gid sa iba naton sini nga mga ka-action. Pero ti niya gani gyapon Action Eric nagbalik naman dira mga maniniyot, mga nagakuan bala, naga-manicure, pedicure, kag mga nagabaligya ni isang sigarilyo kag dulce sa dira nga area. Ang iban ginhimo lang gigyapon sa tambayanan Action Eric pero nagapatuman man sila sa social distancing pero dira sa bahin sa New Government Center do makibot ko blakis ang maglabay ka Action Eric kay tam-ana kadamo kis ang tawo good intention man sila kay ti naga-exercise sila abi pero ti ang ila sini nga exercise Action Eric kadamo sila nagadamo ang iba na may grupo kada nga naga-zumba ti wala man sila nagasuksok sa face mask kidubuang na sila kon naga-exercise sige sila kasuksok sa face mask kay sang ila sini nga face shield ito hindi man wala amuaw ti sige lang napasugtan lang sila pero ako makita ang may gabantay man Action Eric subong man diri sa palibot sa syudad sa Bacolod pila to ka mga reports Action Eric nga namuno-muno bala naton about sa mga police visibility pero tido subong do may pila na ka mga dalanon diri sa palibot sang syudad nya do naga na Action Eric amat-amat na bala may makita mo may presensya sa aton sini nga kapulisan kag nagabantay gid sa kagabihon Action Eric especially ang pagpatuman man, stricto nga pagpatuman sang curfew. Kaya di kung manotice mo Action Eric, sa liwat ang Pilipinas, gani sa bunga adlaw, nanguna iya sa diri sa Asia nga may pinakadamo nga kaso sa COVID-19 nga na-record. Kay subong nga adlaw do 3,000 plus ang na-record sa bugos nga Pilipinas Action Eric. Kag kun manotice mo, kung nahibaluan nato Action Eric, may pila naman ka lugar sa Manila to bala mo nga naman Action Eric stricto naman bala nga ginapatuman ang mga quarantine protocols kay do nagdamo-damo ang o nagsaka ang kaso sa COVID-19. Kita naman barangay itong pang-lockdown to? Ha? May mga barangay itong ginapang-lockdown. Correct Action Eric. Tido, amo na ang resulta sa tam-anan bala kakampante sa aton sini nga mga ka-aksyon kay ti nang mahambal sila nga may vaccine na, may ara naman sang bakuna, ti pwede na kami kayagang yang ang iban Action Eric nagahambal nga maabot gina ang tion nga kami naman bakunahan di magpinagusto na lang tani okay naman ang gorong hindi ta magtuksok sang face mask at face shield kaya magpatuman man sa ginatawag na social distancing. Ako na nga wala pa ka mababukunahan, hindi lang mag-randadi kag magpinagusto. Pero bisan Action Eric, kung nabakunahan ka na, dapat gani hambal sa atin sini mga experts, bala mga doktor, atong gigat to sa vaccination man to sa Riverside Action Eric, ang mga doktor gito, una ginbakunahan. Tinigambal sila much more better gani nga wala labot nga nabakunahan na magsusukyapon sa face mask
pagsuksok gyapon sa face shield, dululubre kag triple na Action Eric ang panaming mo siningalawas para hindi ka lang malatnan sa COVID-19. Kahit ara na Action Eric ang realidad nga ang COVID-19 ara na lang gid laya sa aton sininga palibot. Yes. Kag tubtob subong isa na katuig nakaligad, hindi mo gyapon makita, hindi ka kabalo, hindi mo masumbag. Di pamuyong ka na lang para mahilway ka sa virus, makabulig ka pa sa imo kagalingon, mapabilin mo pa nga safe ang imo sinikagalingon, ang imo pamilya, ang komunidad, makabulig ka pa Action Eric sa aton sininga motoridad sa pagtatap kag sa pagpahagan-hagan man sa ginatawag nga COVID-19. So far, Action Eric, diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, hindi na syempre masako ang mga mayor nga dalanon diri sa aton kay matamat naman pila na lang ka minutos Action Eric matakop na ang curfew hour. So pagka alas 4 naman pwede naman makagwa ang aton sinuwa ka action kay na Action Eric na experience na lang bala kasi syempre ga patrolman kita kisa akong alas 4 unlike sang una before the pandemic hindi iya masako-sako gid ang kagahon kay ti ang mga nagagwa lang man ang mga nagapadulong sa merkado ang mga nagapadulong makadto Action Eric kung di na sila ma-walking kung ma-exercise kaya wala naman sila sa iban pang kadtuan kay ti sirado pa man ang mga kapihan sa una alas 4 tigpululi pa lang sang iban halin sa mga balay ilimnan pero isubong wala na tubtob na lang alas 11 Action Eric ang iban gani bisan wala pa alas 11 nagapaniranak para kay ngagawan puli ang aton sininga mga ka-aksyon syempre ang mga employees Manila human consideration kay wala man Action Eric sa may mga nagapalas 11 man nga mga depasahero nga salakyan kung sigo na gani tabo na sila boundary sila nga arkila, nagamat-amat naman sila puli kay hamak mo. Doble, kumbaga Action Eric, ang paghimakas nila sa pagpatigayon sang trips para malagas ang ila sininga inubayad sa arkila kay 50% lang sa gihapon sa mga depasahero nga salakyan ang ginpanugutan para sa mga pasahero. Imbis nga 16 Action Eric ang iba no, nag-ano na lang, di bala, anom-anom na lang dira or 5-5 dala abi sa front seat pag duha or isa na lang gid kay may driver pa tinabulubudlayan gid ang aton sining mga jeepney drivers subong man Action Eric especially man sa aton sining mga taxi drivers kay hindi man tanan kampante na bala magsulod siya kung magsakay sa taxi Action Eric iti syempre nailain mo nagasakay although nga may ginabutang man nga mga plastic barriers ang aton sining mga taxi drivers pero hindi mo gid manigar nga mapaminsara nila nga base ang nagsakay sila nga pasahero COVID-19 positive Yes. o kung may mga naka-close contact o kung ano nga sitwasyon Action Eric pero importante amo na balang hambal nila avoid men kun Action Eric avoid nga hikapon mo ang men hindi yan lalaki ha kundi ang mata ang imo sining ilong kag ang imo sining ba Action Eric amo ginapaminsaron sa aton si mga ka-aksyon kag dapat bisan nagamalala na ang imo bla kamot sige ka lang panghinaw sa alcohol sige ka lang panghinaw sa tubig kag habon dira kay ti amo man lang na sige hapon ang aton sining mga himo Action Eric mga iban gani nagahambal sila nga wala man na gyapon kung mag-positive ka mas pilion ko na lang sa balay na lang ko kasi wala man sa specific na bulong na ginahatag kung ara ka sa quarantine facility siguro hilanat ka da paracetamol lang magyapon ihatag sa imo mas mayo pa nga ara ka na lang sa inyo balay lapit ka pa sa imo pamilya hindi ka pa magpaminsar sa kung ano-ano kay kung ara ka sa quarantine facility limitado ka lang Action Eric wala ka doon sa storyahon cellphone ka lang dira amo magyapon kung ara ka lang man sa balay pero mas mayo nga hindi ka na lang gid na mag-positibo sa virus that's why nga dapat maglikaw-likaw especially sa damo nga tawo ikaw na lang bala ma-assess nga sa amo nga lugar do ka damo tawo hindi na lang ko magdayon hindi na lang ko magsulod man sa amo na abi nga mga establishmento speaking of establishments Action Eric ang aton sining contact tracing team bala sa BCPO led by Major Sherlock Gabana from 114 personnel 16 na lang sila bala Action Eric subong kaupod Manila mga ang 90
ka DILG tracers. Ginatunga-tunga sila per team. Ang iban, kung wala lang man sila may patigayonon nga contact tracing, Action Eric, gina-utilize sila para mag-monitor sa aton sini nga mga establishments kung ginapatuma nila balang backtrack system nga ginatawag. Yes. Pero may mga personally, may nasudlan kita Action Eric ng mga establishments na wala sa gihapon, wala gyapon sa backtrack system. That's why nga may lista-lista gyapon, may gyapon may sharing gyapon sa ballpen yung ginasulat dira. Pero wala man ang Apolos kay hindi man may tsindihan. Okay, balik ka si Action Eden Aboso. Ang ina-report Action Eden party sini backtrack ba kay may bad nga mas establishment tuod nga why nagapatigayon sini isang backtrack bra no ang gasululod bala sa ilang ati amo man yung pamagi nga ma-trace ta ang kung may arag man biktima. Action Eden, please come back. Correct, Action Eric. Kagang ibandaan, wala pa nagabutang sang tuod nila nga mga pangalan, wala pa nagabutang sang ilaman nga tuod nga address, wala man sang insakto nga numero, dito wala man ang gyapon pulo, sinali lang ikaso por kaso, may magpositibo, dira abe, hindi man nila malocate dahil ng tanan, kay ang iba nagahimutig man Action Eric sa ila sini nga mga personal informations man. Pero hindi mo na mabasto lang iban kay mambal sila nga ako niya kinamatarong. Galing kay ti ipakabay sa ato. Magamo na nga sabat doon namin ba kahuyap pa no. Itampaon mo bla. Pero ti bulig na gyapon Action Eric sa aton sini nga mga local authorities. Kasi syempre ikaw man mismo Sabtong nga mo na blang way kalabot ko mga ano ko. Doon namin tampaon no. Ibala, ti mas mayo na lang Action Eric in return dapat ma-comply man ang aton sini nga mga establishments sa backtrack system kahapos naman lang na. Gani. Nang galing kay Tido makita mo lang nadugangan ng obra sa mga gwardya, especially sa mga mall. Sa una, Action Eric, ma-check lang sila sang bag. Subong yung kadamo na sila sang bit-bit, kumulang pagduwa nila. Sa food zone na bla, sa teritoryo sa GNG. Magsulod ka tayo, may backtrack lang na iagi ka na sa backtrack na. Iba na yan, GNG mo. Oo, kag wala po ang sa entrance kinang tagiyas ang building. Nagatubang sa backtrack iti amo niya isa mga kinanglanon nga ginapanugyan sang syudad mo. Yes, correct Action Eric. Kung makita mo sa mga malls naman nadugangan ng trabaho sa mga gwardya. Do wala na sila sang empty hand Action Eric no kay sa piyak ang ilang thermal scanner, ang piyak cellphone, tapos ibuyan pang thermal scanner kay kuha sang spray sa alcohol, spray ko sa mga gasolfo. Isa una, do stick lang na ilabit-bit mo kapag sulod may check ang bag, hapaw pa gani kung kisa, kung may illegal kas dalom sang bag mo, hindi mo lang nila makita. Pero subong niya kadamo na sunere sa ilagin natin do hindi gid sila kapahuway. That's why taning stendehon man sa aton sinawa ka-action para tayo yun paghapos lang bala pagsulod sa mga establishments. Kag para makabulig ka man sa imo sa syudad, mangin good citizen ka na lang, law-abiding citizen Action Eric. Very good. Para sa bala sa akon, law-abiding citizen. Oo, si Eden po yan ha. Yes, amo na dapat. Kompleto kung todos mo. Oo, amo na siya ang pinaka-perfect Action Eric. Kaya mo ginayang importante nga dapat naton ipatuman. Kag sundon gid siya okay? Okay. Good. Di ang iniga ba na Action Eric nga balita, ang dulong sa inyo sa Life Extension Vitamin D3. Okay. Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol!
Salamat gid Action Ed Naboso. There you have it. Report sa ato sa nga Patrol 2. Balikan na karon sa Action Ed Naboso sa tipo niya sini nga mga police report durante nga nagalibot-libot pa sa pila ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang report nga gindulong kag inyo nabatian bag-o lang gid ni Action Ed Naboso ginadulong man sa iyo sa kaluwan sang Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon. May nga bidira kay Ludi Kagawad Peter Maymay Noble in action. Oy, kay nanay te si Noble grida may nga bigid ha. Si nanay te si Noble dapa urok-urok gid sa Action Night Patrol program. Si nanay te si Noble sa SP Village ginbaklang gini sini Kagawad Peter Maymay Noble radyo.
Kaya mo niyang ginahuli diya kung gabi. So antes magtulog si Nanay Tessie Noble, gapamati ginasanay paurok-urok sa Action Night Patrol. Ayos! Kagawad Peter Maymay Noble and family dira sa SP Village. Si Kagawad Glenn Burgos kag si Kagawad comparing Jason Olivar. Ara ko na sila galantaw sila sa itong Facebook Live. Ano kami doon ka pulaw? Ano na ginapulawan nyo? Ay, sotel gini kag buyong ni si Peter kag si Glenn kag si Jason. Sila yung ginapulawan nyo da. Si Lilian Lamis kag si Jolie Mercurio, ara na. Si Marcos Macoy Anselmo, check attendance lang. Si Joe J. Portis. Si Jason Malunes. Manong email kag si Manang ni Lida Lopez ka porok-urok kido. Upod ni manong email si Tonton kag si Twinkle. Ay, pretty. Si Lola Turing hindi konforme sa radyo. Gusto niya may FV live pa. Gaupod siya kay Tita Lourdes sa programa mo kada gabi. Salamat gid kay Iyo di Forma de la Peña Barbecue. Grabe nga mga ngalan, no? Si Nonoy Elmer Iliano, ga monitor man santo, no? Salamat gid ha. Sa barangay Bagtik, Silay City, ara si Jerry Enriquez, ha? Pa-check attendance lang. Paurok-urok man sa, mo man si Nonoy Elmer Iliano, ha? Sa Bagroy Binalbagan, ara si Jigo Masyo, no? Kapaurok-urok yun. Ay, pretty. Amo man si Guillermo Clarito. Di man kompleto ang gabi ni Guillermo Clarito. Mga taga-barangay Hibong Pontevedra, ho? Barangay Buena Vista, Hibong Pontevedra. Pamilya Catigi, Serapio, Saludares, Bugay Rojo, Estrelianes, Estrebilio, Prado, naga-ugyon sa imo programa. Siling ni Guillermo Clarito. Salamat kita sa kay Flipper Locasanda. Mayang gabigid. Naga-paurok-urokin sila, ho. Si Alex Montesa, pa-check attendance lang. Kag si George Bush, hindi niya sa Amerika nga presidente, ha. Manogbulang ko rin kang iya nga picture sa FB, ha, manok ko. Basiga bulang pa ni si SP, Negros Coliseum. Sige, ang iban karon naman, ha. Check tala mga report na gikan sa atong nga mga correspondent. Unahon ta report live gikan kay Aksyon Roger Grotid. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari si Aksyon Roger Grotid. Blind na ito sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, aksyonerik, may gabi sa ito mga aksyon. Wala din lang malugi aksyonerik kita nakabot man. Wag malagid na sunod din sa aton diri nga State House. Aton nga magka-plastar kay Mante. Alin kita dito sa Gildes Punderan aton itong shooting nga sila sa mga syudad sang Sagay. Natabo nila mga gabi mo alas 7:30 ang takna nga sa din ang riding in tandem nag-strike naman sa among area kat patay gidiri ang biktima. Nga karon ginaimbestigahan pa man sa makatapos ang kapulisan. Actually tabo ang insidente kay nasiling nato na city immediate takna mga tapos pa niya gid no ini ang biktima sa nagagwa na sa may Sitio Chloe sa Barangay Rizal sa siyudad sang Sagay. Okay. Ang biktima gikilala sa generic nga mo si Antonio Gallio Epido. Antonio Gallio Epido, 57 anyos edad, may asawa, kag residente sa sining lugar. Okay. Sang Sitio Chloe, Barangay Rizal, siyudad sang Sagay. Ang suspect unidentified pa nga riding tandem suspect. Kag sa report nga pagkatapos sa panyapon kini sang biktima. Okay. Nagdagwa siya bala sa ila sini nga medyo guala sa pertan pero araman sa perimeter fence nila nga panginhangin. Panginhangin abe tapos gapungkot bangko sa katanaman sa television.
Ang ila sila nga kudal, di half, ang half sa kudal nila, perimeter fence sila is ang half sila is hollow block, Okay. pero ang half naman, ginbuta ka sa miswire na block. Okay, tama na ito ng miswire nga daw kwadro-kwadro na siya na daw mayo-mayo na si kumparar niya sa cyclone wire. Okay. So, dira lang, naglabay ang may nagdulog ng motor sa unan. Pagkatapos sa dulog ng motor na, o isa ka naglabay lang, pagkatapos tinigiro siya kay isa. Sus. Pero dulit kasi medyo sulusandig pa ni siya sa sininga daw medyo natabuan tayo nga ng haligi, bila sa ila sininga nga kudal. Sa ila perimeter fence, kaya nagasulosandig sa miswire, amo na nga daw kahapos lang katama, no? Ang paglutang sa iya. Close range. So, close range. Sa pagkid, daw gidulitan, kasi ang igo, actually, ari sa may ubos ang iya sininga dulunggan, na wala nga dulunggan ka nagapasaka, pakanto sa iya sininga ulo. Anong motive si Jericho? Anong background siya sa napatay ni? Actually, subong ginimestigahan pa man, pero may mga report kami dito, although nga wala din kita sa kapinetre sa area, kasi ang mga pamilya ara sa hospital sa morgue, kag daw di magkita kapinetre pa dito. Gani? Ang atong ngiti, pakamayo na lang atong ngiti siling ko. Baskor ba si maka-interview man sila kaya daw mulubudlay patukay na sitwasyon na binigit siyang asawa, bla siyang immediate family. Pagkagorog, historical pagkagorog action, Roger? Yes, grabe, no? Ang pagtalangisod, no? Pagtalangisod. So, actually, ang ginalata ko sa pulis daw initial abi na ginauso lang ang gulo mo ang daw all graduates sa personal. Okay. Graduates. So, kay sunod pa sa kapulisan na wala man niya na belong sa ila sinigatragwat sila sa government sa record sa naman nga truka. Driver in isang dump truck. Driver sa dump truck in isang isa man nga kilala nga may punong kag may araman na sinta sa sagay. Okay. Sa nagatrabaho siya dira sa amo na, no? Ate sinigabi ang natabo nga ate ilotang siya. May mga report dito na kung inisya ang may ara mula mainitan, inom ni siya pagkatapos siya sininga mainitan daw panghanod siya sa paha. Sino? Inisya ang biktima. Ano yun? May pagkapulo pintas, Minigre? May pagka-pintas man siya, pero kung wala man siya kung mainitan, wala man, buwan man siya. Gali. Oo, kaina ang iya sininga overseer sa ila sininga siya talaga pahayag man, kaya nagabulig man to sa ila ni Police Major Albert C. Sa pag-check sa pinaka mga background bala. Okay. Actually, 28 anyos na siya nga nag-servisyo sa iya sininga boss nila. Sa mga 2 katuig siya nga na-assign sa punong dari sa may Bulanon, kasi pa kusisa, ito kaya na may contract siya. Iya sinigaling nga utod kintiro man tos pulopang yan sa riding in tandem sa last year. Nalingkan kituig pero ang motibo sa tuya konfliktos duta. Ang ini naman niya ginalatas ka pulisan tungkol kay nagligan kuno may kastigo man siya ligan ng mga semana. Dira nga pero tinatanan subject pa na sa natawag nga sa Biden ng investigasyon gila pati ayon karon sa kapulisan. Yan nga po sila interview sa initial investigation si Police Lieutenant Abundio Diaz, ang Deputy Chief of Police at the same time among spokesperson sa Sagay City PNP sa aton sila nga kuha ko na nubla nila sila nga initial investigation kay pagkatapos so kayo na nga nagpalauli na malang ako tingog ko nag-consolidate sila record sa pulis tulat naton to kaina para maka-interview man siya. Alay ka to sila nga interview. Sir, bang gabi? Bumayong gabi sa mo, Sir Roger, no? Nasubong sa investigation sa kapulisan natin, hindi pa ma-determine kay still ongoing pang investigation. Ito sa area ng Kaduna mo kayo na. Pero, sir, ano kilura sa tabungan ang Jelente? Base di sa ilang initial report, 7:30 p.m. Nag-ano sir ang biktima?
According nito sa ilang initial investigation, ang victim, according sa iya apo, na babae, ang biktima nagalantaw ni isang TV. Oo, nagalantaw TV. So, kung sila yung susunod balay ng Litiro, Kung lang taon mabito sa crime scene, ara sa sulod sa ila abusaran, actually. Ang ilabi ko ba, bakit mo lang sa ila balay, siguro mga more or less 1.5 meter siguro. So, daw galantaw sa TV, pero ara siya sa guwasan balay, pero sulod siya na per intervention. Oo. Ano sir, ang sitwasyon naman, sulod din siya, ginlabayan o ano? According dito, sa pagkanda kayong initial investigation, no? At ang dote investigator, wala lang siya kabalo nga gulpi ni nagwa ang unidentified male suspect. No, tapos nagamiupod sa kayo sa motor without reason, tiro siya. May na-recover ka mo sir sa crime scene ba siya sa bank? Sa crime scene area, wala sing empty shell. But naka-recover sang 1 deformed slug sa may pader ng ilang balay. So far, hindi pa naman determine kung anong armas siya. Hindi pa natin ma-determine, no? Subject for ballistic examination siya para ma-determine kung ano nga kaliber ng po siya naging gamit sa biktima. Ila sir ka lupok no sir, according sa nabatian mo sa pamilya mismo? Isama lang. Oo. Pero sila isa lang igo sa biktima? Oo, isa lang ang igo niya. Pero ano sir, ulo? Kulang taon mo sa... Okay, balikan ta sa Aksyon Roger Good tip interview ini sa police investigator sa Sagay. Ang utini sa paglutang sa isa ka persona, patay, riding in tandem, ara sa Boulevard Kunay, isang balaya, tapos nakapanyapo, Tanaw TV, agin kuan lang gintungtungan ka 45, yata, patay gin. Aksyon Roger, please come back. Yes, actually, amo to portion sa katong interview. Oo. Na-recover tong isa ka deformed slug, wala kang basiyo mo silingon sa parte ang kapulisan nga revolver. Revolver. Okay. Isa man ang kalupok na matihan man sa pamilya, pero sa nasiling nato nga igoy diri sa may ubos-ubos sa iyon sang dulunggan sa nawala nga bahin. Kag daw nagapasaka. Pero actually, lapos ng bala kay nagtapik to ang slug sa may kuan mo, sa may pader bala. Lapos sa bala kag actually ni siya dito makita nga wala ni siya niya sa giho. Botsilingon niya dito palang dead on the spot na siya, pero gindala pa siya sa hospital sa Aquino Tulibano Senior District Hospital. Nagdeklarar pa siya nga DOA sa among hospital. Now, subok at amo na ang ginalantaw sa kapulisan pa itong isa ka single motorcycle. Okay. Naging sakyan nga timayara na nga driver. Kwanto siya, sunod pa sa mga nakasaksi dito, ini siya Suzuki Smash na blast match na nagkatawag sa pula pero wala sa place number. So, amo na ang gisakyan, ang mga suspect naman, pareho ini naka-jacket, naka-jacket sa itom, naka-face mask. Okay. Dahil manara na daw scarf o coat panyo no, sa ila sininga sa ila daw ginakuan pagit sa ila sininga ulo. So, ano lang scarf ni daw panyo gro. Basta daw ginapusos pa sila sininga ulo. Ang ila jacket na bla daw mayara nga daw kalo-kalo nang gatabon man sila sininga ulo. Okay. Wala kang makuha dito sa CCTV kaya man ang area asyenda ini siya. Ikikitiket pa ito na balay pero wala masyado sang mga suga, no? Ang mga masuga lang so ara lang sulat sa Panimalaya, malagyan nila to na wala iya sa suga. So hindi masyado makita, no? Ang itsura luwas pa kasi tapin pa naka-face mask ini ang duwa ka mga persona at tinakantong dito para nga lutangon ining biktima. 57 anyos nga dump truck driver nga si Antonio Gallo Action Ereka. So para yun pang investigasyon sa kapulisan, may kantaran sa sine pero kung landaon lang riding in tandem nag-strike naman. In klaro man sa aton interview sa aton sila nga Deputy Chief of Police
bisan kay na pagsigilanon taman to kay Police Major Albert C nga wala ini sa drug watch list nila ini nga persona. So mochiringon daw rolled out diri ang drugs nga drugs related sabi nga ang kaso di wala na ina. Although nga gina-imbestigaran pa man pero ginatiguan pa sa kapulisan nga makuagin kung wala na ugin ang mga motibo sini. Ang una nila ginausay diya tungkol sa mga payag dito nga mayara sige kastigo kag mayara nga mga tao nga gainit siya kung mayara siya man may nitang ginapanapatan niya sa pinta sa iya pero siya ginalataw sa kapulisan nga ini ang personal grudge nga tayo isang kaso action Erika. So, latulaton ka kung ano ang mga development buwas kung mga mayara kasi ka paamtang man sang ila sini nga mga random nga checkpoint sa kapulisan kag subong ang tanan man nga resources subong man information pinakonsulit sa pulis para nga matagaan man justisya ang ining natabo sinigit lamang nga kabiyak sa Nereka dari sa biktima na napatay gid matapos nga ginlothang. So para man nga sa nga report balita ka may impormasyon mo tol taway man sa sa Cadiz actually may ara nga accidental sa may Sidar College pero bang lang mula sa driver lang sa police station. Dua ka mga sikol motorcycle pero wala natin maayagaw na pagkakuha ang kantor buwas sa ato nila nga pagkatutukan man action Erika. Sabi natin nga po na Kapadali Diaz kay Mr. Jonathan Diaz kaya pamati mayo kay Eva Sanco kay Toto Jewel kaya pamati man di sa ato sila pagka tulong sa mga balita kasi Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong si Ma'am Judy Dilmo kay Araman nagpaurok-urok man sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Daghang salamat kay Aksyon Roger Gutib. Bathayabit para opinisa na tabo nga shooting incident. Karang ginamagabi dito sa may syudad sa Sagay. More development will fly low ini Buasaga. Sa pila ka mga news and public affairs program sa Action Radio Bacolod, ang balita ni Action Radio Gutib ginadulong sa inyo sa kanuman sang Life Extension Clinic, arin ang mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo.
Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon sa pagluntad sa dulo sang Fujairah United Arab Emirates sa barangay Panokoy araman si Manang Nilida de Jesus Bontalidad nagapaurok-urok kilo. Ginatamyaw taman nila happy birthday kay Cielos Vicino. Cielos Vicino, happy birthday. Halin kay Inday Christy Arivalo ang panamyaw. Mr. Mrs. Elvis Cagdora Patigas sa Sumag, Baby Yuki, Totoy Ayan J, sa Inday Rona Rida Trava, gapa urok-urok no? Sa Talisay, kung tudo ulan to sa Tiplano pa siling ni Sir Bobby Munoz at tigla siya ng ulan da. Sige, halis sa report Aksyon Roger Gutib, may baros mga report sa Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Yari sa Aksyon Percival Villamor. Line number 2 sa report plus. Good evening, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, kaga sa aton nga mga sulki nga tagpalabati sa Aksyon Night Patrol. Sige apon, Aksyon na Eric, no, ang aton area of responsibility diri sa siyudad sang La Carlota. Mulo matawhay ang pagtawag naton nga kandak sa mga pulis sa ilang mga buluhaton sa bilog nga 24 oras. So, sa gihapon, ang atong kapulisan nagabantay sa gihapon sang curfew hours sa oras sang kagabiyon. Kag sa adlaw, nagalibot man ni sila sa gihapon nagapaibalo kag pahanumdom sa publiko sang pagsuksok sa official kag face mask kay sa diin ang COVID-19 daw nagasaka sa Negros Occidental Action Eric. So far ang siyudad sang La Carlota kung sa COVID-19 wala pagidman sang daragko nga mga nagsulod nga mga positibo, no. Sige man gyapon ang sulod sa mga local standard kag quarantine sang aton syudad kag gina-swab test. So ang aton nga local government unit sa pagpamuno man ni Dr. Rex Salandoon, City Mayor sa syudad sang La Carlota, nagapanugyan sa gihapon sa protocol sang COVID-19 sa pag social distancing, no, kag paggamit sa gihapon sang alcohol kag pag proper hygiene sa gihapon Aksyon Eric. So gina paibalo sa gihapon sa mga pumuluyo sa 14 ka barangay nga hindi kita magsalig kag hindi kita maglaom nga wala na ang COVID-19 basi bala sobrang pagsalig naton nga gulpi naman tumalbo ini ang virus sang COVID-19 kag ginasigahom naton nga hindi lang magsulod diri sa syudad sang La Carlota Aksyon Eric. Sa piyak nga bahin ang Bureau of Internal Revenue Action Eric, no, nagpaibalo kag nagaibitar sa tanan nga taxpayer sa kag business owner nga may ara silang seminar, no, kag ginaagda ang tanan nga maga-attend sa tunga sa adlaw nga seminar parte sini sa buwis kag natalana ini ang sa seminar sang aton nga BIR sa Marso 11, 2021 alas 9 sang aga sa covered court sang Barangay 3 Oriarte Subdivision sa siyudad sang La Carlota. So paibalo ang tanan nga ginaimbitar agud to sa pag attend sini sang impina ka importante sang Bureau of Internal Revenue sang seminar sa alas 9 sang aga Marso 11, 2020. Kung hindi sila maka-attend o kung dugang mga detalye, magakontak lang sa kay Miss Karen Joy Quaterno, may cell number Aksyon Eric 0956
0956-658-3032. Sa liwat, 0956-658-3032. So, pagakontak lang sila sa kay Miss Karen Joy Kauterno sa BIR La Carlota Branch Action Eric. So, ako ini ang aton nga mga nakuha nga information kag mga balita diri sa syudad asang La Carlota. Mayong gabi lang sa kay Honorable Kapitan Chad Teria, kag Honorable Kagawad Jufred Sapanta, kag Honorable Councilor Don Gisrel Embultorio sa syudad asang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Salamat kay Aksyon Percival Villamor, live report kay sa La Carlota. May gabi dira kay Mr. and Mrs. Edgar Marcelo Magbanwa. Kay Primada, may gabi igid kay Kuya Edgar Marcelino Magbanwa, no? Pag kay Kwanda, kay Prima, no? Toto Sani Lusada, bawara kagali gapaurok-urok Toto Sani Lusada ho. Si Ramil Haralva, ara man kag si IB Canteri. Si Rosalina Arellano Espadero, ara, si katendans lang siya. Magabalik ang inyong siliparatutuhan when we come back. Balik ang report ni Aksyon. Edi na boso, pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna.
Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Una
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa atong mga balakad-balikanta si Action Eddie Naboso sa Patrol 2. Saya sining final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yan is Action Eddie Naboso. Line number 2 sa report. Action na din. Please come back. Aksyon na Eric naglamot sa masura 13,000 pesos nga balor sa ginasuspect sa Cebu. Nagkuha naman si isa ka persona sa bypass operations sa Police Station 2 sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sa Bacolod, Kaina. Ang nadatpan ginkilala kay Diego Berueto, legal ang edad, kag residente sang nasambit man nga lugar. Nagkuha kay Berueto ang apatanan ka sa shay sa ginasuspect sa Cebu kag iban pang nga drug paraphernalia. Priso karon sa custodial facility sa Police Station number 2 iniman si Buerto. Balita rin sa Patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Night ka. Salamat Action na din. Mga bidira kay Judy Florentino kay Diego Masyon. Amuman kay Melchor Buenavista Sustento. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sining ambahanon ang inyo para tuntunan Action Night Patrol Program Miyerkules edisyon. Liwat magatakop, balik ini buwas Huwebes. Amuman nga oras, amuman nga waragwagan. Ato sining nga mga patrol unit reporters in action nga nagparagad yung abisa kay Action Roger Gutiv, Action Percival Villamor, of course Action Eddie Naboso, Action Papang Nixon Taho, mga tukapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action and Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pacon, Broadcast Engineer Henry Sporgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Kim. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Uy, nagpahabol pa si Manong Vicente Similiano dira sa Chicken Hotel, no? Ka-monitor pa sa gila. Sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado, ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling adios. Amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat atis magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. Uy, si Tark Nirak Tahang Langit, ara pa. Ati, good evening da. Regards kay Kuya Ed Lumugdang. God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting